Audio Jungle. Audio Jungle. Kardom nelimen. Komat nangtok lo ko cameraman lo ho? Behem along tok tiko. Oh, kardom nelimen Longso Engleng. Neli Udharangso TV pensi kevang. Nelitum ladak kevang ke interview nang-en aphansi kevang. Oh, neli ri cameraman ta do. Nangji patang tha ko cameraman. Mau cameraman, mau, mau, mau. Men ke kosonlo? Acha, neli men ke Bhau pu. Neli nangliphan question nang-arjute nangli nangthakdun thekji ma? Nangthakdun thekji. TV along klangpo ma ko? Klangpo. Te ne hem nang mang de. Komat ta TV along klangdunde pinang bang. Rong aso bang ta. Ba ko, minute isi vet interview pen ta la-an chepang-e ning ma ko? Chepang-e te ko, neta non si first time nang TV along klang ni. Ate men single lang mati ko neta. To, cameraman, action puno, pangcheng nang. Action. What is the capital of Karbi Anglong? Denarong is the capital of Karbi Anglong. Hut, chai nang success sorry. Nane views. Hut, sorry sir, sorry, sorry, sorry. Kenang, Denarong pule answer nangpi rong ke. Mang kepha ko dei. Pamo nang nangkangton pot, ne pangcheng thapi dam dei. Oh, sorry lo sir, sorry lo. Eh, cameraman, cut, cut. Cameraman, action puno. Action. Tipo da sir ante. Athe Denarong ke ili Karbi do apotsi, mane ke lasi nangpudundelo Denarong pu. Eh, labon te sir. Puno. Action. Ante sir, next question nang pon thulang. How many blocks are there in Karbi Anglong? 40 ta sir. Huh? Is it 40? Kalang ma ko cameraman? Kalang mane neta sure iku. Who is the present CM of Karbi Anglong? Terong Chakradon. Komat Chakradon ako? Terong Chakradon. Koson masi lake CM lo? Mane lake center lom Ringtipi lom ke lake donlo, chothor chothor lo lake. अरे देवा, उसको उठा ले रे। Oh, lapu nang chupa nang nangki. Acha, korte nangli men kosonlo? Rahor Kisong Kiri Rongpi. Nang ante banghini ke? Neli men henlo Rahor Kisong Kiri. Rahor Kisong Kiri. Oh, cameraman, han pu mati yo. Amen chethan apor henlo. O bhai, damjui no ko nangli. Mana arju pon nang. Oi, cameraman, vang, vang, vang. Oi, korte. Sir, sir, please, please, ne police sir ho, ne ke kangpu li ho, sir. Itu ke police kali ke ante? Police ke ko. Kali. Oi, mamu, pala. Kangpu amar, bakas lang biar mo ko. Kardom ding ma ha. Nangliphan ethe theni nangkarju ponji puti. Capital of Karbi Anglong. Sir, ne ke English sak titi Karbi pen le nang-arju no. To, tangte Karbi Anglong capital ke konatlo? Alam English lilo bo. Kodak mati ko English alam ke? Hala ke pen tel pulang English alam lima santai. Is ko, ne lahai interview klem nok kan ne. Eh, Karbi Anglong along ko-anta block dolo? Karbi Anglong along duita block do sir lake. Lumbajong a-block pen Kangkumiti a-block lo. Oh, Krishna Arnam. Duita ari chokchit lo. Oh, ye, aha, aha. Neli nangliphan isi nang-arju pon thulang, nangli nangthan thekji ma? Thekji, neli ke. Eh, nangli neliphan non chobom Karbi Anglong CM amen nangthan tha. Alangli men sir Tuliram Ronghang pu henlo. Oh, jirpo nangli thekser le lo ha. Ho, chocolate ho, neli ahin pen ho. Oh, jirpo nang kethek ba. Oh, oh. Oh, ko cameraman, pama monit thoke ha. Comment so ko, amane chocolate ahom khali tekang lok ko. Hei, lason ne. Chocolate cholong po. Ahom khali pina. Chai, no me chong thui kang te. Mau, mau, laphan la sar de mai. O korte ke. Nangli apor doji ma? Doji. Nangli men kosonlo? Neli men ke Simbon. Simbon chipi tangdet aphi le kanghon. Chalo ko, chalo ko. O cameraman yo lang tha. Oh, ko lake aphrang mana lason lo simbon amen le karjulong ta le lason lo girlfriend iri kangbup tang ho. Nephan isi hini a-question arjupon longji ma? Longji. Tangte, who is the present Chief Minister of Assam? Google along search dan na, Google do. Tangte ke nangphan si karju mati ko. Okay. Is the capital of India? Guwahati. Guwahati is the highest peak of Karbi Anglong. Inglong Phuchim. Who is the present CEM of Karbi Anglong? Tuliram Ronghang. Oof, at least one right answer. Oh, yeah. Aha, aha. Nangpidun tha. Kardom. Kardom. Kardom, do-an korte ingjir atum aphan anta, pini nelitum Sonsoi Tisso 07 YouTube channel ahin pen do-an korte ingjir atum aphan anta, ningkan kimi kardom pajirpon iklo dei ho. Happy New Year. Kardom. Lasi nelitum ko-an ne arni aphi si video abang paklangpon thu iklong ronglo, laso apot do-an aphan ta nangdiya pon ik tha dei ho. Lasi nelitum damtang video isi hini along ko-an ne nanglitum support nangpidun apot, do-an aphan ta kardom pajirpon iklo, choro par iklo, la-an sose nang support dun nangpo, lapen la nelitum channel abang entertainment ahin mati di, lahenlo ingnek, kangnek aphansi nelitum kebonda pon ik, nanglitum ingnek lo ne, ingnek lo ne. Bonseta la nelitum a-video abang nang, nangli jirpi jirpo aphan ta share ik me. Lapen nelitum a-channel abang ke-subscribe abang tengne ikri. Like nangpidunlo. Like abang tengne ri noi. Comment nangpidun me he, nelitum aphan nang suggest dun me. Lasi nelitum ahin pen lapu-an si kiningje pon ikchot pa he, lasi do-an aphan ta ningkan kimi kardom lapen happy Rongker. Happy Rongker. Dei ho. Rongker. Dei ho. Like, like, like.